się wydaje, że to jest większy. Od nich zależy twoje życie. Co? Wróg przejął strefę B. Nie, myślę, że tu jedną i kończę, wiesz? Masz więcej stref. No to... Strefa C utracona. No nie, jak to? Tych trzech jest tam. Kurde, tylko nie wiem jak to się nazywa. Przejmujesz strefę C. Masz więcej stref. Nie. Jak? Jest na ten. Na A. Jest, kurna, na tym respie co się respimy, to przyszedłeś. Z A. A, jest tam, będzie tego. A w sumie kilka respów jest, jak to powiedziałem. To, żem powiedział. Strefa C utracona. No, tam jest na C, jest chyba z 3, 4. Jednego załatwiłem, ale to nic nie dało. Uważaj, idzie tą na No ciebie, na A, spoko. tam jest. Strefa A stracona. Przeciwnik kontroluje wszystkie strefy. Wróg zdobył przewagę, ale to jeszcze nie koniec. Na A są, o nie. Strefa B przejęta. No, załatwił. Na B tam też siedzę.
minut. Masz przewagę. Strefa B stracona. Ach. Mało życia ma. Jakbyś go tak No ja go już cyknął, to... Dobra, jestem na jakby co. No spoko. Czasem mi tu na OBS-ie wyskakuje, że encoder przeciążony. Tak No. wyskakuje. A który wybierasz? Nie wiem, czy dobrze mówię, że to jest ten z Avermedi. To za Warmeny lepiej nie wybieraj, wiesz. Znaczy i tak na tym drugim też mi tak pokazuje. Granaty mi złatwił. To nie wiem czemu. Ciężko mi powiedzieć, wiesz. Tak nie mam wglądu na to. Przejmujesz strefę A. Masz przewagę Dobra. stref. Strefa B stracona. Nic tu nie idzie zrobić. Jest! Załatwiłem ich. No nie. Tak, jeden jest znowu na A przyszedł. Mhm. Trochę go tam mówiłem, ale Do ciebie. Masz on ma więcej to obronę najpierw. 3 minuty. Strefa A stracona. Strefa C utracona. Straciliście wszystko. Mają całkowitą kontrolę. Prawie wygrali. No, padłem na C są. Na B raczej. Strefa A No, Na B? też. Na B, na C. Na A idą chyba też. No jak? O dobra, bo byłem chyba, albo ty, nie wiem. Pod koniec. Więc, a dobra, ja mam fraga. pokonano cię. Walcz raz jeszcze. Trzeba być wytrwałym. No przegrana? No jak zwykle. Chyba już nic na to nie poradzimy. No 13. O, jestem no wyżej, to fajnie. W końcu pierwszy raz na pierwszym miejscu. Dobra. Będę wychodził z tej gierki. No spoko, jest jeszcze. Możesz sobie pograsz jeszcze. No jeszcze chwilę sobie pogram, bo sprawdzę ten mikrofon, wiesz? Bo teraz dobra. zmienił bramki szumów. No dobra, to trzymaj się, Nanek. To miłego dnia, resztki dnia. No dzięki. Jak coś będziesz, nie wiem, streamował, to możesz wpadnę, zobaczę. Dobra, trzymaj się. No wieczorem coś widzę, głównie streamował. No, No Dobra. dzięki za dzisiaj, na razie, cześć. Także jak mówiłem wcześniej, oglądam tutaj, testuję to, jak to wszystko działo. Jak się tu zachowuje mój procesor i czy klatkuje to na streamie, czy nie.
Jedynie jeszcze musiałbym troszeczkę ustawić ta bramka szumów, bo słyszę jak tutaj na przykład na klawiaturze cykam, czy na myszce coś, czy na stoliku coś dotykam. Coś stuko właśnie. Troszeczkę musiałbym to lepiej ustawić. No to tam może nie przeszkadzać, ale mi to troszeczkę przeszkadza. No i chyba mi się gra za to. No chyba tak. Dobra. A będzie trzeba to tak zrobić. Dobra, próbujemy jeszcze raz coś tam szybko gra zagrać i jakieś 20 minut jeszcze popyką i kończę. Potem może gdzieś wieczorem 21, 22. Coś sobie jeszcze popyką, jak będzie jakaś ekipa. Kontrola.
Atakujcie, strażnicy! Ajajaj. Wróg przejął strefę B. No. Prawko, kurde bele. Strefa C przejęta. Masz więcej stref. Strefa A stracona. Strefa B przejęta. Masz przewagę stref. Strefa C utracona. Strefa A należy do ciebie. Masz przewagę. Strefa A stracona. No, szybciej to Strefa B przejmuj. stracona. Zdobyli wszystkie strefy, strażniku. 5 minut. Masz szansę wygrać. Oni też. Przejmujesz strefę A. Strefa C należy do ciebie. Masz przewagę stref. Strefa B przejęta. Strefa A stracona. Strefa C utracona. Przejmujesz strefę A. Masz przewagę. Strefa B stracona. Strefa C należy do ciebie. Masz przewagę stref. Strefa A stracona. No. Wróg nie zdoła cię zabić, jeśli sam będzie martwy. Prawie go ładuję w niego, a... Nie wiem, jakoś oszukują mnie. Strefa C utracona. Twój przeciwnik ma całkowitą kontrolę. Strefa B przejęta.
Masz przewagę stref. Strefa B stracona. Twoi rywale wysforowali się na prowadzenie. Zniszcz ich! Oddaj zwycięstwa bez walki! Strefa A stracona. Zdobyli wszystkie strefy, strażniku. Strefa B należy do ciebie. Strefa A przejęta. Masz więcej stref! Ajajajaj. Mój wróg cię pokonał. Co easy? U ciebie to zacina się, klatkuje, czy w porządku jest? Po prostu mój komputer nie wyrabia. Bo tutaj jak patrzę na widok publiczny z YouTube'a, to widzę, że się zacina.
kontrola. Przechwytujcie i brońcie, strażnicy. Dobra, zobaczymy jak teraz mi... ruszą. Strażnik się trochę mikrofonem bawi. Tak, trzymaj, a zwycięstwo będzie twoje. Strefa C utracona. Przejmujesz strefę B. Objęli prowadzenie. Możesz to jeszcze zmienić. Strefa A przejęta. Masz przewagę stref. Strefa B stracona. Strefa B przejęta. Masz więcej stref. Oj, ty cię zaś od pleców zaczasną i tak to jest. Strefa C przejęta. Całkowita kontrola. Nacieraj dalej. Strefa A stracona. Strefa B stracona. Jeszcze 5 minut. Strefa C utracona. Przeciwnik kontroluje wszystkie strefy. Strefa A należy do ciebie. Twoi rywale wysforowali się na prowadzenie. Zniszcz ich! Strefa A stracona. Przeciwnik kontroluje wszystkie strefy. Strefa B przejęta. Ale mi brzydko trafił. Strefa B stracona. Zdobyli wszystkie strefy, strażniku. Przejmujesz strefę A.
3 minuty. Strefa A stracona. Twój przeciwnik ma całkowitą kontrolę. Strefa B przejęta. Masz przewagę. Przejmujesz strefę A. Całkowita kontrola. Dobra robota. Strefa C utracona. Strefa A stracona. Strefa B stracona. Całkowita kontrola. Mają twoje strefy. Strefa C przejęta. Wróg prawie wygrał. Strefa A przejęta. Masz przewagę. Strefa C utracona. Strefa B przejęta. Masz więcej stref. Masz wszystkie strefy. Totalna kontrola. Jeszcze tylko minuta. Strefa A stracona. Masz 30 sekund. Przejmujesz strefę A. Kontrolujesz wszystko. Ojojoj, mnie załatwił brzydko. Strefa B stracona. Zostało tylko 10 sekund. Mój wróg cię pokonał. Dobra. To na tyle dzisiejszego popołudnia. Na kolejne granie, kolejna rozgrywka. To będzie tak około 21, 22. Zobaczymy jeszcze, jak czas na to pozwoli. Także na razie żegnam się z wami. Do wieczora. Cześć.